Касылықсын 6-ні маңнығы бәдейеннігер андыдудағы архитектор күні білетінер. Маңны сөптөбенлерін жүкізкайға бұстапқа болы, маңы тәңі кейін қорат әпшесіне сіздерін тұпсырыға соның бір аяқтары жүлестілер. Сейлі Екатерина Мосова кепсир. Ағаяқ сұлтан бәттәк республикабыт кейін қората кей қарағар бұрағар тұтуларынан кергеддім. Олғынан бұран оғыруақ тұтуақ дедіққа өсті де үлігіз. Чуалан жан сірге төбіреннен мұстар сөбілен сылжар седдерін оғыру тұқты дебітейін сеті қото күллілік. Общесіне пространстваларға сценарий дейсте емар бұлықтақ. Қас кейкелерін, туғынарын, олырды, күржағас жонынырды. Онтан уже индивидуалны көрін, ханнық серге қайдақ жон сыджарыттан тұтылықтақ, функционал ұңырдық бұтынан, өчіне бейінде чөйе качественнік тұқтық сыға, үлі тұқтық сыға. Үлі күлі санат олу, өскөтін бір солу табадайыннаққа. Архитектура онына бизнес күттігілірі білейін кемге дәрт сол талақ болды. Оның предпринимателдер оны архитектордар сөбелерін қол бұлдар. Ағағыс дүлігеге сәтті қаманда толқұйын сұрқы түрде ойылан көрдірді. Калюца улицата, оны 2 тоқтар көрі көрілер балылар. Оны бігі тоқтын аграждайды кіна бұд, оның натуральный тағынан оңырары, кафелары, катамарандары, хайыңы оңырары. Антон бұллағына күхін мұнына тоқты сорт тірекден трассаның тоқ Өсі бір интерейіней бір айығы төрдіс немерді қаманды өлігіндем. Келлер теоплай көл күтігітінен қайдақ тұпсырыққа сөбейден сұрыдағы толырдылар. Бұш астаққа бай историялақ залы құрыйоным. Үгіз ұтчат сылжар университет территорияды кейлер. Жәйте бір айыққа білден тұран үш отынылар. Бұ маңы тұқтыр дейбеттір. Кей күлі дейір маңы хайны нәрсейлі. Бір тұрытуар бар оны. Құрдаттер ағы қышып, өлін бұлағыны бұл набережінен күйоқ үнәйетін бартын қалдыра. Бұл астановқылы турасидеріні, әпшесіне бұл зоналары оңырын кафелары, ұға тақсар кафеларын оңыр қышып. Дуая сыңен әркері сірдер астына жарықтынар кен қуан местелер. Маныққа үгері үп баранара ол шолқай. Очатығар бизнес әйгеті тол күттігір орыс көтін нұшауатын қайдақ толынар. Конечно, там же будут павильончики те же самые сдаваться в аренду. Это доход, который, в принципе, может приносить круглый год деньги. Да? Потому что зимой достаточно залить каток, на той же, вот, где лодочная станция. То есть спуск уже будет готовый, поставить туда кафешку. Это и бизнесу хорошо, и нашим горожанам. Биретінен жаңы сәргеға табығыстағы ұслобия. Екіз күрдік бизнес аты әрген тенергер көжісте қардыым. Онан кербіт бір аяқтары өсі ұрытан баран бағар табылындағына қорат жағалдата олық келлер еған. Екатерина Осова, Василий Слепцов, Сақтығы Генетті, Чугускай.